Fyrrverandi dómsmálaráðherra Namibíu hafnar ásökunum spillingu í umfjöllun Al Jazeera fréttastofunnar upp úr samherjaskjölunum. WikiLeaks boðar birtingu fleiri gagna á næstunni. Allt að 800 Íslendingar fara í magaminnkunaraðgerð á hverju ári, hér heima eða erlendis. Skurrlæknir á Landspítalanum segir að aðgerðum fari fjölgandi. Óvissa ríkir framtíð ríkisstjórnar Angelu Merkel, kanslara Þýskalands, eftir óvænt forystuskipti hjá jafnaðamönnum, samstarfsflokki hennar í ríkisstjórn. Kostnaður við smíði nýs Herjólfs fór fram úr áætlunum meira en milljarð króna. Skipið ekki enn farið að sigla fyrir rafmagni, en ferðir í Landeyjahöfn hafa gengið vel. Fullveldisdagurinn var haldinn hátíðlegur í Háskóla Íslands í dag og Austurvelli voru jólaljósin og Óslóartrénu tendruð við mikinn fögnuð viðstaddra. Komið sæl. Umfjöllun fréttastofu Al Jazeera upp úr samherjaskjölunum sem birt var í dag varpar ljósi á vafasama viðskiptahætti namibískra ráðamanna. WikiLeaks birtir síðasta hluta samherjaskjalana á næstunni. Í umfjöllun Al Jazeera upp úr samherjaskjölunum kastljósinu fyrst og fremst beint að spillingu meðal stjórnmálamanna í Namibíu og hjá ríkisfyrirtækinu Fiskor sem sér úthlutun kvóta í landinu. Fréttamaður stöðvarinnar þykist vera fjárfestir og segist hafa áhuga á að kaupa fiskveiðikvóta í Namibíu. Framkvæmdastjóri namibísku útgerðarinnar Omu Alu kemur blaðamanninum í samband við fyrrverandi sjávarútvegsráðherra landsins sem hann hittir á fundi með falda myndavél. If you have 100,000, give it to the party, yeah. Proper party, yeah. For the national one. 100,000. Yeah, let's say you have something in it. Yes, yeah, that's it. Maybe 200 to round it up. Það eru 25 milljónir íslenskra króna. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar átt að sjá að koma peningunum til Swapo, stjórnarflokksins í Namibíu, undir þeim formerkjum að með þeim ætti að fjárfesta í erlendum fasteignum. Þá sýna samherjaskjölin að rúmar 146 milljónir íslenskra króna fóru í gegnum reikning lögmanns nýendurkjörins forseta Namibíu. They reveal his company received over $1 million of unexplained payments from the state-owned fisheries company. Lögmaðurinn hátt settur í Swapo-flokknum sem vann varnar sigur í kosningunum á miðvikudag. Hann hefur ekki fengið eins slæma kosningu síðan Namibía fékk sjálfstæði. Fyrrverandi dómsmálaráðherra landsins hafnar öllum ásökunum spillingu í þætti Al Jazeera. Honum eru sýnd gögn úr samherjaskjölunum. You didn't know that your company was receiving money from Samherji subsidiaries? Well, I challenge you that it received money. Oh, I'll show you the bank statements. Have you seen the bank statements here? Give evidence. Put me before a court of law. Put me before an investigating officer. Shangala situr nú ásamt hinum hákörlunum svokölluðu í gæsluvarðhaldi í Namibíu, auk þriggja annara. Þeir eru grunaðir spillingu, fjársvik og peningaþvætti. Á morgun verður krafa þeirra að verða látnir lausir gegn tryggingu tekin fyrir. Uppljóstararinn Jóhannes Stefánsson segir í umfjöllun Al Jazeera hafa grun að sér hafi verið byrlað eitur það leiti sem hann hætti hjá Samherja í lok árs 2016. Hann hafi fengið skjálta, flog og fallið í yfirlið, einkenni sem íslenskur læknir segir að minni á eitrun. Læknir í Suður-Afríku gat ekki staðfest það. Þá hafði einn hákarlana sent Al Jazeera yfirlýsingu þess efnis að Jóhannes væri áfengis og eiturlyfjasjúklingur í skuld við fólk í undirheimum í Suður-Afríku. Jóhannes hafnar því í umfjöllun Al Jazeera. Mörg hundru Íslendingar fara í magaminnkun á hverju ári, annaðhvort hér eða utan landsteinanna. Aðgerðunum hefur fjölgað mikið og segir læknir að fylgikvillar geti verið alvarlegir þó að þeir séu sjaldgæfir. Á Landspítalanum eru nú gerðar í kringum 70 magaminnkunar aðgerðir á ári. Spítalinn þarf líka að taka móti öllum sem fá fylgikvilla eftir aðgerð óháð því hvað hún gerð. Fylgikvillar eru sjaldgæfir. Þannig að heildar fjöldi sjúklinga með einhvers konar alvarlega fylgikvilla en nú sem betur fyrir ekki hár. Er einhver alvarleg tilvik sem að þú manst eftir á þessu ári sem komið hafa upp eftir svona aðgerð sem þú hefur séð? Já, það komið upp nokkur alvarleg tilvik. Þá verður leki í kviðarhóli því eitthvað hefur ekki gróið rétt. Aðalsteinn er skurrlæknir á Landspítalanum en gerir líka magaaðgerðir á klíninginni.
Þeir sem fara til útlanda fá sömu greitt frá sjúkratryggingum að uppfylltum skilyrðum meðal annars ef þeir hafa beðið of lengi eftir aðgerð á Landspítalanum. 84 slíkar umsóknir báru sjúkratryggingum í janúar til október og hafa langflestar verið samþykktar. Meðal kostnaði fyrir aðgerð nemur 950.000 krónum. Medical Travel hefur milligöngum aðgerðir í Lettlandi, 135 Íslendingar hafa farið á vegum þeirra á þessu ári og sjúkratryggingar greitt fyrir hluta þeirra. Fyrirtækið Hey Medical Travel skipulegur ferðir í aðgerðir í suðurhluta Póllands, frá maí til september fór þanga 21 í aðgerð. Þeir Íslendingar sem fara í aðgerð hér heima utan Landspítala fá ekkert greitt frá sjúkratryggingum. Klíningin í Ármúla hefur gert 220 aðgerðir þar sem af er ári, ekki fengust upplýsingar hjá Gravitas. Embætti landlæknis er langt komið með rannsókn og atvikum eða verða dauðsföllfækja kvenna eftir magaminkunar aðgerð sem læknir hjá Gravitasgerði. Samkvæmt bráðabirgatölum landlæknis 1. oktober 2018 til 30. september í ár voru 67 aðgerðir gerðar á Landspítalanum, 224 á klíninginni og 157 á Gravitas. Nú í oktober voru 93 á biðlista á Landspítalanum, 27 á klíninginni og 20 hjá Gravitas. Já, svona heilt yfir, þá vitum við náttúrulega þessum aðgerðum er að fjölga. Og svona grólega áallegi eru kannski yngstara bílinu 600-800 Íslendingar að fara í svona aðgerð ári. Kosningar getur verið í vændum í Þýskalandi eftir að jafnaðamenn, samstarfsflokkur kristilegra demókrata í stjórn, kusu nýja formenn í gær. Þau eru talin vilja slíta stjórnarstarfinu, samstarfinu. Þetta er í fjórða sinn á tveimur árum sem jafnaðarmenn skipta út flokksforystunni. Sitjandi formenn Olaf Scholz, fjármálaráðherra Þýskalands og Klara Geivits biðu óvæntan ósigur fyrir tveimur lítt þekktari frambjóðendum Norbert Walter Borjans og Saskiu Esken. Uns ist sehr bewusst, dass das hier nicht eine Frage von Sieg oder Niederlage ist, sondern dass es eine Frage ist, diese eine großartige sozialdemokratische Partei zusammenzuhalten. Und da, wo sie schon mal ein bisschen auseinanderstrebt, auch wieder zusammenzuführen. Þau þykja lengra til vinstri en forverarnir og ekki eins hrifin af samstarfinu við kristilega demokrata. Jetzt ist es an uns, die Partei auch zusammenzuführen, den Mitbewerbern die Hände auszustrecken, sie einzuladen, ihr Herzblut und ihren Mut, den sie gezeigt haben in der Kampagne jetzt, ihre Expertise auch einzubringen, mit uns gemeinsam für eine starke SPD zu kämpfen. Mörgum jafnaðmönnum þykir samstarfið hafa fært flokkin of langt inn á miðju. Stuðningur við flokkin er í sögulegu lágmarki. Nýir formenn taka við á flokksþingi á föstudag og er búist við að þá verði einni kosið framtíð stjórnarsamstarfsins. Verði stjórnarslit raunin, gæti það svo þýtt kosningar og að Angela Merkel kanslari sé á förum. 11 særðust þar á tveir lífshættulega í skotarás í franska hverfinu New Orleans í Bandaríkjunum í nótt. Skotriðin hófst 3 um nótt að staðatíma á fjölfærinni götu. Margir voru úti að skemmta sér og jafnan margt manninn í New Orleans helgina eftir þakkargjörðahátíðina. Mannmerðin var slík að lögreglumenn sá ekki greinilega hvað gerðist eða hver var að verki. Einn hefur verið handtekinn en lögregla segir enn óljóst hvort eða hvernig hann tengist atburðum næturinnar. Ný Vestmannaeyjaferja kostaði rúma 5,3 milljarða króna, meira en milljarði yfir áætlun. Hún er enn ekki farin að sigla fyrir rafmagni. Ferðir í Landeyjahöfn ganga vel eftir áratug af vandræðum. Við mótmælum lokun Landeyja, stóra hluta ársins. Við mótmælum öll! Það ríkir sjaldan lokmolla í kringum samgöngumál Vestmannaeyinga. Áratugur frá vígslu hinnar byltingakenndu Landeyjahafnar sem styttir ferðatíman milli lands og eyja nær 2,5 klukkustund. Og lífsgæði íbúa almennt eiga eftir að verða jafnvel enn betri ef það vel tekst til. Gífurlegum fjárhæðum og tíma hefur verið varið í lagfæringar Landeyjahafnar síðan þá því hún virkaði jú ekki sem skildi. 2014 var vonast til að hún yrði ófær aðeins 10 daga á ári, en dagarnir hafa orðið töluvert fleiri. Síðustu 4 ár hefur Herjólfur ekki siglt frá Landeyjahöfn heldur Þorlákshöfn 165 daga á ári að meðaltali eða í 45% tilvika. Tveimur árum eftir vígslu Landeyjahafnar tilkynnti innanríkisráðherra að ný Vestmannaeyjaferja hæfi reglubundnar siglingar í síðasta lagi 2015. Það gekk heldur ekki eftir. Í byrjun 2017 náðust samningar milli vegagerðarinnar og pólsku skipasmíðastöðvarinnar Kræst smíði nýrar ferju. Það gekk heldur ekki þrautalaust. Pólverjarnir neituðu að afhenda skipið því það hafði kostað meira en áætlað var. Miklu meira. Íslenskir ráðamenn tóku því ekki vel. Upphófust þá miklar deilur með kröfugerðum, dagssektum, afturköllun bankaábyrða og stórum yfirlýsingum á báða bóa.
Kræst vildi 1,2 miljarda í viðbót. Ríkisstjórnin bætti 790 miljónum í skipið síðustu fjárhagslögum. Ferjan endaði á að kosta yfir 5,3 miljarda íslenskra króna en ekki 4,2 miljarda eins og tilkynnt var í byrjun árs. Nýi Herjólfur átti upphaflega að leysa hinn gamla af hólmi snemma sumars 2018. En eftir miklar samningaviðræður, þras og nokkur hundru miljónir til viðbótar til pólsku skipasmíðastöðvarinnar, sildi nýja skipið Jómfrúarferð sína hingað til Vestmanneyja í sumar, rúmu ári síðar en áætlað var. Herjólfur komst heim um miðjan júní en hóf ekki áætlunarsiglingar strax. Samgönguráðuneytið óskaði eftir svörum frá vegagerðinni 19. júlí vegna tafana. Margt þurfti að laga, eins og sést á tölvupóst samskiptum milli forsvarsmanna Herjólfs og vegagerðarinnar sem fréttastofa fékk aðgang að. Til dæmis, rákust bílarnir undir í Landeyjahöfn. Starfsfólki í eldhúsi var óánægt og barnahornið var ekki nægilega örugt. Og þetta var farið að taka á taugarnar. Hlutirnir voru ekki nógu skýrir, þeir tóku langan tíma, fólk var orðið pirrað og ökubrýr ófullnægjandi. En Herjólfur hinn fjórði hóf loks áætlunarsiglingar 25. júli við mikinn fögnuð. Áhyggjurnar héldu þó áfram með haustinu, til dæmis varðandi lýsingu í Landeyjahöfn. Hugmyndir voru uppi að fella niður kvöldferðir því skipstjórar sá ekki nægilega vel. 20. ágúst var lýsing enn ófullnægjandi og gat skapað ófremdar ástand. Tunnan við innri hafnargarðin var of lág og gat skapað stór hættu. Hornið í Landeyjahöfn var óvarið sem og viðlegukanturinn í eyjum. Herjólfur fór í allsherjar yfirhalningu í slipnum á Akureyri í lok september. Allt kapp var lagt á að bæta aðstæður í höfnunum. Þetta er samt óvenju lítið. Miðað við búnaðinn á skipinu og hvernig það er útfært. Það er náttúrulega tölvu ver, allt stýrt í gegnum tölvur. Þannig að maður átti von á meiri bílunum. Í byrjun þessa ár setti ríkisstjórnin 830 miljónir aukalega í byggingu Herjólfs til þess að rafvæða skipið. Í ágúst lýsti vegagerðinni svo yfir að rafhleðsluturnarnir í höfnunum erði komnir í gagnið í lok október eða byrjun nóvember. Við eigum eftir að fá rafmagninn á þennan landtengingu og bindum mikla vonir við að við náum því fljótlega. En tími vera leiði ljós hvernig það fer. Það var svo síðasta þriðjudag sem var haldinn starfsmannafundur í Herjólfi þar sem var farið yfir stöðuna og ljóst er að bæði lagfæringarnar og veðrið hafi gert starf áhafnarinnar auðveldara. Þeir eru velkomna á starfsmannafundi. Verðum ákveða núna hvort það var til Benidorm eða bara til Svíþjóðar. Veðrið í Landeyjahöfn hefur verið óvenju hagstætt þar sem af er vetri og það gerðist í dag í fyrsta sinn í langan tíma að dýfkunarskipið Dísa var í raun óþarft og sent í burtu vegna þess að það þurfti ekki að dýfka höfnina meira í bili. Núna hefur náttúran náttúrulega verið með okkur í liði, höfnin í góðu standi, en það skipti máli að eyða út þessum dýfkunartímabilum sem hafa verið og nú verður dýfkunarskip til taks að minnstakosti út í janúar sem tryggir það að það er alltaf miklu meiri líkur á að við getum nota höfnina eins og lagt var að stað með í upphæðu. Í ljósi sögunar gerði vegagerðin samning við Þorlókshöfn í október sem tryggir höfninni að minnstakosti 36 miljónir á ári til þess að taka á móti skipinu ef ófært er í Landeyjahöfn í 140 daga. Þorlókshöfn fær svo greitt aukalega fyrir hverja viðlegu umfram það. Samningurinn gildir til 2024 sem tryggir Þorlókshöfn að minnstakosti 180 miljónir auk virðisaukaskatts þó að Herjólfur sigli aldrei þangað. Og við treystum svolítið á að Landeyjahöfn verði okkur gjöfur. Þennan veturinn. Síðustu tvo mánuði hefur Herjólfur einungis siglt 5 daga í Þorlókshöfn. Staðan í höfninni, nýja skipið, veðrið og bara, ég held að þetta spilar allt saman þessi þættir. Nú siglum við bara á okkar áætlun í Landeyjahöfn og allir eru glaðir. Ný framkvæmdastjórn Evrópusambandsins tók formlega til starfa í dag. Nýr forseti framkvæmdastjórnarinnar, hinn þýska Ursula von der Leyen, tók einnig ásamt Christine Lagarde nýjum seðlabankastjóra og fleirum stjórnarliðum þátt í að töfni í tilefni þess að 10 ár er í dag frá því að Lissabon-sáttmálinn tók gildi. Í 27 manna framkvæmdastjórn eru 13 konur og hafa aldrei verið fleiri konur í stjórn ESB. Á blaðamannafundi hét von der Leyen því meðal annars að varðveita það sem hún kallaði fjársjóði Evrópu. But Europe is not just the treasure we inherit. Europe is a promise. Europe is future. Europe is something that we all have to build, brick by brick and day by day.
Það er ótrúlegt að ekki aki fleiri á metanbílum en raun ber vitni, þetta segir framkvæmdastjóri Orkuseturs. Þeir séu ódýrar en rafbílar og eldsneytið að þá einnig ódýrar en rafmagn. Rafbílar eru ríflega 6.000 fleiri en metanbílar hér á landi. Miklu meira af því metangasi sem hér framleitt eitt heldur en nýtt. Metangas sem dugi til að knýja 4-5.000 litla fólksbíli í heilt ár fer til spillis hjá sorpu vegna lítillar eftirspurnar. Og það væri mjög æskilegt að við gætum nýtt metani betur, en það betra að brenna þá umfram metan sem er að ræða heldur en að það sleppi beint út í andrúmslofti. Á Akureyri og í Reykjavík eru einu afgreiðslustaðir metans, en kemur fæð stöðvani í veg fyrir fjölgun metanbíla? Nei, alls ekki, og þó að þetta þýði að kannski 25% landsmanna eru upp með að nýta sér metanlausnina, þá þýði það ekki að hinn 75% eiga hundsana algjörlega því að þetta eru nógu góður innviði til þess að anna miklu, miklu fleiri bílum á nokkur á andkvæða. Sigurður bendir á að metanrúmmetrin jafngildi bensínlítra og sé 100 krónum ódýrari. Nýjustu metanbílunum sé hægt að aka hátt í 500 km á einum tanki. Hátt í 9000 bílar hér á landi ganga hlut að öllu leiti fyrir rafmagni en tæpla 1800 fyrir metani. En hvers vegna beinist miklu meiri athygli að rafbílum en metanbílum? Það tengist eitthvað neytendum af því að metanbílinn ótrúlega tækni. Þetta bílarnir ódýrari, eldsneytið ódýrara, þetta framlag inn í loftslagsbaráttuna og við erum að skipta úr óhreinum erlendum orkugjafa yfir í innlendan hreinan orkugjafa. Þannig að þetta svo kallað vinn ákvörðun. Þannig að það ótrúlegt að hún sé ekki betur nýtt. Tilnefningar til íslensku bókmenntaverðlauna voru tilkynntar við hátíðlega athöfn á Kjarvalsstöðum í dag. Tilnefnt í þremur flokkum, flokki fræðirita og bóka almenns efnis, flokki barna og ungmennabóka og flokki fagurbókmennta. Bragi Ólafsson, Guðrún Eva Mínervudóttir og Steinunn Sigurðardóttir eru meðal höfunda sem hljóta tilnefningu í flokki fagurbókmennta. Alls eru 15 höfundar tilnefndir í þessum þremur flokkum en verðlaunin verða afhent mánaðamótin janúar-febrúar á næsta ári. Nánar má lesa þetta á vefnum okkar ruv.is. En hingað til okkar komin Heiðar Ingi Svansson, formaður Félags íslenskra bókaútgefenda. Þetta stór dagur hjá ykkur. Hvernig hefur jólavertíðin byrjað? Bara mjög vel, hún fer mjög vel af stað og sérstaklega bara það mjög mikið úrval af bókum í ár og tölvur fjölgun og hérna mér sýnist nú bara að vera fullt með sig víða upplesturum og alls konar bókatengdum uppákomum og mikið talað bækur í ár þannig að það bara þetta lítur mjög vel út. En takið eftir einhverjum breytingum, er neyslan eitthvað að breytast? Já, hún er að gera það, það meira jafnar gefið út hérna yfir árið, meira barna og ungmennabókur sem kom út og kiljum, tölur aukning í hljóðbókaútgáfu líka, þannig að það er hérna ýmislegt breyst, en jólabókaútgáfan samt og þessi þetta jólabókaflóð svo kallega, það stendur hún alltaf fyrir sín og það er langmesta bóku sem kemur út á þessum tíma árs. Og það eru margir titlar, það eru margar bækur sem eru að koma út núna, ekki satt? Jú, þetta er samkvæmt bókatíðindum okkar félag íslenskra bókaútgefenda, þá er þetta 840 skráningar á nýjum bókum og það er töluverð aukning, það er 30% aukning frá því fyrra og töluverð aukning í barna og ungmennabókum og aukning í ljóðabókum og líka skáldsögum, þannig að það er ansi blómlegur akur núna hérna sem býður íslenskar bókakaupmenda núna fyrir þessi jól. Takk fyrir þetta, takk komin hingað. Fullveldisdeginum var fagnað í Háskóla Íslands með hátíð burtskráðra doktora. Þeirra á meðal elsti doktor háskólans frá upphafi. Stúdentar við Háskóla Íslands héldu í hefðina og gengu á samt rektor að leiði Jóns Sigurðssonar og lögðu þar blómsveig. Í hátíðarsal HÍ var svo fullveldisdeginum fagnað með árlegri hátíð brautskráðra doktora. Frá 1. desember í fyrra hafa 95 doktorar brautskráðst frá HÍ, sem met fjöldi. Þeirra á meðal elsti doktor háskólans frá upphafi. Hafði lengi blundað í þér að ná þér í doktor í mannfræði? Nei, alls ekki. Þetta er eiginlega tilviljanir. Björk 78 ára og lauk hjúkrunarfræðiprófi frá Hjúkrunarkvennaskóla Íslands. Hún starfaði á geðdeildum Landspítalans í nærri 40 ár. Og þegar ég var búin eða hætti og gerðist eftir launa þegi, þá datt mér í hug að ég væri sæti uppi með svo mikla
hvað á ég að kalla það, lífsreynslu. Ég þyrfti að miðla, það má miðla henni. Ég mætti ekki fara í það að láta þetta bara gleymast. Forseti Íslands lét sig ekki vanta á hátíðina. Í hans huga er fullveldisdagurinn merk tímamót sem ber að minnast. Og megi okkur áfram vel farnast. Það er svo margt sem sameinar okkur, þrátt fyrir allt sem við eigum að deila þrátt fyrir allt sem við þurfum að vera ósammála Það verða nú svo að þegar til kastana kemur, þegar öll er á botninn hvolft og þegar allt kemur til alls, þá er það og verður að vera meira sem sameinar okkur en það sem sundrar okkur. Og þannig hefur raunin verið þessi 101 ár frá fullveldi og höldum áfram á þeirri braut. Fjöldi fólks kom saman þegar jólaljósin voru tendruð á Óslóartrénu á Austurvelli í miðborg Reykjavíkur í dag, fyrsta dag aðventu. Þeir Jónas Rafn Gunnarsson, 7 ára norsk-íslenskur drengur og Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, tendruðu ljósin á trénu í sameiningu í dag. Jónas, hvað varst þú að gera hér í dag? Ég var að kveikja jólatré á Reykjavík. Var það gaman? Já. Fyrsta Óslóartréð kom til Íslands árið 1951 og síðan hafa norðmenn fært Íslendingum tré að gjöf til að skreita í höfuðborginni. Jólatréð er sótt í Norðmannalundi í Heiðmörk eins og síðustu ár og það prýðir jólaórói styrtafélags lamaðra og fatlaðra. En það voru ekki bara börn í fylgd með foreldrum sem fylgdust með tendrun jólatrésins. Því tveir jólasveinar, þeir bjúknakrækir og askasleikir, létu líka sjá sig. Þegar ég komið hérna í bæinn, þá fór ég að fann ekki neitt annað en veitingastæðin allt. Já, og veit ég hvað? Það einasti askur á borðum. Öll börn sem fréttastofa ræti við sögðust hlakka til jólana, en voru ekki öll með á hreinu hvað þau vildu í jólagjöf. Ég er alveg með nokkra gjafir á jólalistinu sem ég langar óslega mikið í. Ertu með einhverja hugmynd? Nei. Ég hef enga hugmynd. Nei. Enga hugmynd? Nei. Lego og líka svona skúrs. Það var þungskeið í höfuðborginni í dag og kannski ekki sérstaklega jólalegt veður og það eru hlýindi í kortunum, Theodór Freyr, ekki satt? Jó, það hefur nú verið hlýn í dag og það verður hlýtt á landinu á morgun og við erum jafnir fram að horfa upp á það að hitti geti verið á bylnum 10-15 stig á Norðurlandið og sérstaklega en nærri 10 stigunum hér sunnan á Vestanlands. Þannig að það er bara, já, við getum sagt að það sem við erum lítt fyrir desembermánu. Svo er búið að setja út viðvörun fyrir Norðurland eystra, sem sé annað kvöld og fram á aðra nótt og það hefur með að gera vissulega með hlýindin og vindin að þegar er hvasst og hálka á vegum samhliða því að þá geta aksturskilir náttúrulega orðið dálítið hættuleg. Mm. Og erum við fara að sjá svona tveggja staði hitatölur bara við landið eða hvað? Já, jú, þetta verður bara nokkuð nærri í eitthvað í kringum 10 stigin og svo er bara spurning hvað svo lítt það nær að verða á Norðurlandi en svona við erum frængar allan að spá því að það geti verið 15 stig. Það er nú svolítið mikið fyrir desember. En svo fyrir kólun aftur, ekki sant? Já, svo verður þetta nú kannski öllu svona desemberlegra frá með miðvikudegi og jafnvel að fara að kvína að jörð hér vestanars. Mm. Ertu til að spá eitthvað fyrir jólin sjálf, kvitaður upp? Ég ætla að býða með. Takk fyrir það. Meira að veðri, því miklir þurrkar í Zimbabwe hafa undanförnu gert það að verkum að fílar, stærsta þjóðgarði landsins, hrynja niður úr þorsta. Dæmir að fílar aðframkomnir úr þorsta ráðist á menn. Þegar landverðir í Hávange þjóðgarðinum fóru að finna sífellt fleiri fílshræja á víðavangi, héldu þeir fyrst að sökudólgurinn væri einhvers konar farsótt. We did carry out the tests for anthrax poisoning and all other diseases that we think might affect our animals, and the results came out negative. We ruled out poaching because all the dead bodies that we've discovered, their ivory was intact. En sönn ástæða fíladauðans einn versti þurrkur á þessum slóðum í manna minnum. Það hefur varla ringt mánuðum saman og fílarnir hrynja niður úr þorsta, sér í lagi þeir ungu og veikburða. Dýrin bítast hvern gruggugan vatnsdropa og grípa til örþrifa ráða. They are knocking down trees, they feed on these trees and the vegetation is now too little to sustain them. And that's why we are saying the elephants have become their biggest, their only threat to their survival.
Íbúar í þorpi nálægt þjóðgarðinum tóku þessar myndir af fýlsunga sem hafði dottið í uppþornaðan brunn í Vatnsleit. Honum var bjargað. Í öðru þorpi í nágrinninu býr Byggi Sjókó. Fyrir mánuði réðst fýll sturlaður af þorsta og frænda hans og drapan og hann lifði sjálfur naumlega af árás fýls. I realized it was stepping me at my thigh, right thigh, stepping me and thrown me in air. Á síðustu vikum hefur ringt af og til og umhverfið í Huangi þjóðgarðinum orðið örlítið grætna, en meira þarf til segja landverðirnir ef bjarga á dýrunum í garðinum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur verið á íþróttafréttavaktin í dag og við skulum líta á það helsta sem þar að frétta. Spennan var mikil í leik Danmörkur og Suður Kóreu á HM í handbolta í dag. Frábær tilþrif sáust á Íslandsmótinu í listhlaupi á skautum í Laugardalnum helgina. Margrét Lára Viðarsdóttir fer yfir glæstan knattspyrnuferil sem tók enda á dögunum. Mér fannst ég vera að æfa sjösunum viku þá fannst mér auðvitað aðrir rétt að gera lík. Og við sjáum það helst á úr enska boltanum og meira til í þróttir hér eftir fréttir. Og aðurum kveðum ykkur réttar ennir það sem var helst í þessum fréttatíma. Fyrirverandi dómsmálaráðherra Namibíu hafnar ásökunum spillingu í umfjöllun Al Jazeera upp úr samherjaskjölunum. Wikileaks boðar birtingu fleiri gagna á næstunni. Allt að 800 Íslendingar fara í magaminkunaraðgerð á hverju ári hér heima eða erlendis. Skurlæknir á Landspítalanum segir aðgerðum fari fjölgandi. Mikil óvissa ríkir framtíð ríkisstjórnar Angelu Merkel kanslara Þýskalands eftir óvænt forystuskipti hjá jafnaðamönnum samstarfsflokki hennar í ríkisstjórn. Kostnaður við smíði nýs Herjólfs fór fram úr áætlunum meira en milljarð. Skipið ekki enn farið að sigla fyrir rafmagni en ferðir í Landeyjahöfn hafa gengið vel. Fullveldisdagurinn var haldinn hátíðlegur í Háskóla Íslands í dag og á Austurvelli voru jólaljósin og Óslóatrénu tendruð við mikinn fögnuð viðstaddra. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ruv.is. Ef við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Rúf í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast víða og hittir fólk sem að gera margt áhugavert og skemmtilegt. Fyrir alla muni þáttaröð þar sem heimur íslenskra